Manaʻo maitaʻi roa, te māuruuru atoʻa i vai ra i roto i te ʻāʻau, nō te mea te tahi teie ʻōpuaraʻa nō roto mai te fare haʻapiʻiraʻa tāmeraʻa poto, nō te ʻāfaʻi atoʻa i tā tātou mau tamariʻi nō roto i terā fare haʻapiʻiraʻa, i roto i te mau pāroita. ʻIa ʻite atoʻa mai te mau pāroita Porotetani ē, tē vai ra tā tātou mau fare haʻapiʻiraʻa, e tā tātou atoʻa mau tamariʻi, ʻia ʻite atoʻa rātou ē, tē vai ra tā tātou mau pāroita. Māuruuru maitaʻi i te ʻāʻau nō te mea teie te tahi ʻōpuaraʻa i manaʻohia mai te matahiti i maʻiri aʻe nei, hiʻoraʻa i roto i tā tātou mau fare haʻapiʻiraʻa, te mau tamariʻi hinaʻaro e rave te tahi tuhaʻa pureraʻa, ʻaita e faʻaheporaʻa. Te tamariʻi atoʻa te mātararaʻa, terā ʻōpuaraʻa, te tamariʻi noa te mātararaʻa, e te hinaʻaroraʻa, te fāriʻiraʻa atoʻa te mau metua ē, e tuʻu i tā rātou mau tamariʻi i te tāpati poʻipoʻi. Nō te haere i roto i terā pāroita, e terā pāroita. E rāveʻa atoʻa teie tā mātou i rave i teie mahana, nō te haʻamāuruuru atoʻa i te pāroita, nō te mea te mea faʻaʻetaʻetaraʻa tino a te mau tamariʻi nō roto mai terā fare haʻapiʻiraʻa, e tupu atoʻa mai i ʻō nei i roto i te fare mea, i roto i te pāroita nō Pīraʻe nei. E te reira mea, ʻua ʻiriti rātou te ʻūputa i tā tātou mau fare haʻapiʻiraʻa, mai te mea te tahi teie rāveʻa e haʻamāuruuru ai tō te fare haʻapiʻiraʻa i te pāroita. Te parau nā te Atua, te hōʻē te reira rāveʻa, faufaʻa atoʻa nō te mau piahi e haere nei tā rātou tau haʻapiʻiraʻa, nā te reira atoʻa e faʻaitoito ia rātou tō rātou oraraʻa faʻaroʻo, e tae noa atu tō rātou oraraʻa piahi. ʻOia nei, ʻua tano roa terā manaʻo nō roto mai iāʻu ē, teie te hōʻē te tahi rāveʻa e tauturu atoʻa i te mau tamariʻi i mua hoʻi te tahi mau hiʻopoʻaraʻa nei, ʻaore rā i mua atoʻa i te tahi mau ʻohipa e tupu ra i roto i tō rātou oraraʻa, e riro e faʻahuehue paʻi i tō rātou oraraʻa. Teie hoʻi te tahi rāveʻa tā mātou e hōroʻa nō te ʻāpeʻeraʻa ia rātou, tō rātou atoʻa ʻiteraʻa, haʻamanaʻoraʻa ē, e Atua tō rātou tō niʻa ia rātou, e te pae noa ia rātou nō te tauturu, nō te tauturu, ʻia ʻite rā rātou ē, e Atua tō rātou, e fāriʻi atoʻa ia rātou ē, terā Atua, e Atua nō te here. Te hinaʻaro i te maitaʻi nō rātou, e tuhaʻa hoʻi tā te Atua i roto i tō rātou tupu maitaʻiraʻa, e tuhaʻa atoʻa rā tō rātou. Nō te raveraʻa i te tahi mau ʻohipa nei, e rahi ai tō rātou faʻaroʻo, maoti rā i te pure, e te taiʻoraʻa i te parau a te Atua, te riro i tautururaʻa ia rātou. ʻĀmona vahine ʻere, teie nō te pāroita tā ʻoe e tere haere, tere atoʻa tō te mau pāroita atoʻa e vai nei i te fenua nō Tahiti nei? E, ʻoia nei, mai te mea e ʻorometua vau nō roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, e ʻaita e pāroita tā māua, e te pāroita tumu, e teretere māua i roto i te mau pāroita. ʻUa tonohia i te ʻĒtārētia e māua i roto i terā pāroita nō te faʻatiʻaraʻa nei i te ʻōroʻa, nō te mea tē vai ra te tahi mau pāroita ʻaita e ʻorometua. ʻUa riro e māua e tautururaʻa i roto i terā tupuraʻa ʻohipa, e te tahi mau ʻōroʻa rahi i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, mai te ʻōroʻa fānau, te matahiti, te ʻōroʻa matahiti, tae noa atu te ʻōroʻa Pāta, te Penetetote, e tonohia māua i roto i Tuamotu. Teie ia mau taime i muri nei, e tonohia māua i Arutua, nō te haʻapaʻo ia i te ʻāmuitahiraʻa Porotetani e vai ra i terā fenua, nō te ʻōroʻa Pāta ia. I Pōrīnetia Farāni nei, ʻo ʻoe anaʻe tē mau nei i taua tiʻaraʻa nei? I roto i te ʻĒtārētia Porotetani Māʻohi, ʻo vau anaʻe e mau nei terā tiʻaraʻa ʻorometua nō roto i te haʻapiʻiraʻa faʻaroʻo, nō roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa. Tauturuhia vau i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa atoʻa, tauturuhia vau i te tahi pupu taʻata, tei hōroʻa i tō rātou taime, tāmoni ʻore, nō te oraraʻa ia e te tupu maitaʻiraʻa o tā tātou mau tamariʻi. ʻĀmona vahine, ʻua hinaʻaro e ani iā ʻoe, te taʻu i rā hopeʻa iā ʻoe, te auraʻa, te ʻēʻa terā tā ʻoe e haere ra, ananahi, riro roa mai ʻoe e ʻorometua nō te hōʻē, nō te ʻĒtārētia Porotetani Māʻohi, tō tātou fenua nei. ʻOia nei, teie ʻāvaʻe Tiurai, e haʻamauhia e māua e ʻorometua, ʻua ora mai māua i roto i te ʻāua pipi nō Heremona, maha matahiti, i muri mai, ʻua tuʻuhia māua i roto i te haʻapaʻariraʻa, i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, i teie mahana, e pipi haʻapaʻari vau i roto i te fare haʻapiʻiraʻa. Teie ʻāvaʻe Tiurai e tiʻahia te piti o te matahiti, i reira noa e māua e haʻamauhia ai. E oti e hiʻo atu ai te vāhi tā te ʻĒtārētia Porotetani Māʻohi manaʻo e tuʻu iā māua. ʻUa matara te feruriraʻa, matara te ʻāʻau, i te fāriʻiraʻa, i te huru tiʻaraʻa, nō te tīaʻiraʻa i te hōʻē pāroita, nō te arataʻiraʻa te māmoe a te Atua, mau tamariʻi a te Atua. ʻUa matara te feruriraʻa, ʻua iritihia te ʻūputa o tōʻu ʻāʻau nō te mea teie hinaʻaro, parau mau e parauhia e mea hinaʻarohia e au, teie nei hau rā i te reira, mea hinaʻarohia mai e te Metua ia tātou, ʻia rave te tāpura ʻohipa. Tāʻu i ʻite i roto i tōʻu oraraʻa, pau tāʻu ʻape, pau paʻi tāʻu ʻaperaʻa i te tītauraʻa a te Atua. Nō ʻō mai i te Atua terā tītauraʻa, e matara ʻoe i te mau vāhi atoʻa. E amohia ʻoe i roto i tāna tāpura ʻohipa. Tāʻu noa rāveʻa, maoti rā i te pūpūraʻa i te Atua i te mau mea atoʻa, nāna e arataʻi. E ʻitehia hoʻi te maitaʻi, te hanahana o tāna ʻohipa. E te reira, ʻua riro ia te reira ei ʻoaʻoaraʻa nāʻu, ei rāveʻa e faʻahanahana ai au i tōʻu Atua. Amona vahine, te tahi mau manaʻo hopeʻa nō ʻoe? ʻAita, te manaʻo hopeʻa mai roto mai iāʻu, faʻaitoitoraʻa ia i te feiā atoʻa e faʻaroʻo, ʻaore rā e mātaʻitaʻi ra ia tāua, i roto i te parau a te Atua, tītauraʻa i te parau a te Atua, e pau tā tātou ʻaperaʻa. Mai te peu ʻua tītau te Atua iā ʻoe, haere i niʻa i tāna tuhaʻa ʻohipa, ʻaore rā tāna tāreni, ʻaita tā tātou ʻaperaʻa. E fāriʻi anaʻe tātou e faʻatupu i tā te Atua e vaiiho i tā tātou, e ʻite iho atu ā tātou i te maitaʻi hau ʻē, e faʻatupu i roto i tō tātou oraraʻa. E mānino noa tō tātou haereraʻa, mai te peu fāriʻi tātou e faʻatupu i tā te Atua.